بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadith 94, e dernie hadith dan sapit Al-Mubadara. عنه رضي الله عنه. Savedir, hadith la raporte par mem sahabi du hadith presedan, setadir Sayyidina Abu Huraira رضي الله عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوم خيبر. Ki Rasoulullah صلى الله عليه وسلم inn dir le jour de Khaybar. Le jour de Khaybar, savedir le zour kot ti ena batay de Khaybar. Khaybar, se enn landrwa enn tipe dan lenor Madina, apepre enn 150 kilomet plis dan lenor. Li ti vinn enn kan pou bann Zwif ki ti trouv dan Madina ek dan lezanviron. Alor, ki'nn arive, bann la inn al laba. Donk, ti ena boukou bann Zwif dan Madina, boukou bann tribi, e andeor Madina osi. E zot ti fer tret avek Rasoulullah صلى الله عليه وسلم. Malgre ti ena bann pakt avek zot, ki zot pa pou ed bann Quraysh, zot pa pou ed bann kafir, bann moushrik kont bann mousalman, me zot inn ed bann moushrik kont bann mousalman. Zot inn ede dan batay Uhud, par exanp, kot zot ti donn bann informasion lor kot bann mousalman ete, tousala, bann pwin feb. Zot ti ede dan batay Khandaq. Alor, batay Khaybar inn vinn apre batay Khandaq, batay transe, kot nou pou rapel, bann mousalman dan Madina, alor, bann moushrik inn vini, finn asiez Madina, finn vinn asiz zot otour Madina pandan boukou zour, e lerla, bann mousalman avan sa ti fouy bann transe pou bann la pa kapav rantre pou lager. Alor, ti ena bann Zwif dan Madina, e bann la finn azir kouma espion, finn azir kouma tret, finn donn bann informasion lot kote, finn fer, anfin, zot inn fer boukou bann kiksoz, ena plizier bann kiksoz ki raporte, kot bann Zwif finn fer tret avek bann mousalman, malgre zot ti gagn proteksion, malgre zot ti ena bann pakt avek zot. Alor, Rasoul صلى الله عليه وسلم, apre sa, finn expilse zot. E lerla, zot tou finn retranse, finn al dan Khaybar. Khaybar laba, zot ena bann fortres. Donk, ena plizier fortres, alor bann la inn ale, inn res dan sa bann fortres la. E depi dan sa bann fortres la, zot ti ankor pe manigans bann tour kont bann mousalman, zot ti ankor pe fer zot riz. Zot ti pe ed, donk, bann moushrikin pou lager kont bann mousalman. E finn ariv enn moman kot finn bizin lager kont zot. E donk, Rasoulullah صلى الله عليه وسلم finn pran so larme ki ti ena apepre 1400 dimoun, alor ki bann la ti plizier milie, finn al konfront zot dan Khaybar. Donk, dan zot fortres, dan zot bastion, dan zot pwin for laba. E sa batay la ti ase difisil, kot Rasoul صلى الله عليه وسلم finn donn banier, savedir finn donn komannman dan lame plizier bann gran sahaba. Kot lerla, sak zour, koumadir, li donn komannman dan lame enn sahabi, li ale, li pran larme, li ale, me selman gagn difikilte, pa resi fer travay la, pa resi, koumadir, gagn mainmiz lor zot. Donk, plizier zour finn ale koumsa, li finn vinn difisil. Lerla, enn zour, Rasoulullah صلى الله عليه وسلم, li vini, li dir, lerla li dir sa parol, seki Sayyidina Abu Huraira رضي الله عنه pe raporte. Li dir ki, لأعطين هذه الراية رجلا يحب الله ورسوله. Mo pou donn sa banier la. Banier se pavion, savedir pavion mousalman, banier bann mousalman. Se sa dimoun ki dirize la, limem li pran sa, li ale, li pran lekomann. Donk, mo pou donn sa dan lame enn dimoun. يحب الله ورسوله. Sa dimoun la, li kontan Allah e li kontan so Rasoul, صلى الله عليه وسلم. E donk, Allah osi kontan li, Rasoul osi kontan li. يفتح الله على يديه. Se atraver sa dimoun la, dan sa dimoun la so lame ki Allah pou fer viktwar pou bann mousalman. Donk, Rasoul صلى الله عليه وسلم, li pe fini predir ki azordi nou pou gagn viktwar, kisannla ki pou amenn nou ver laviktwar, sa dimoun la, Allah kontan li, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kontan li, li kontan Allah, li kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e mo pou donn sa banier la dan so lame. Bann sahaba inn tann sa, donk, qala Umar radiyallahu anhu, Umar radiyallahu anhu dir, "Ma ahbabtu al-imarata illa yawma idh." Li dir, mo pa ti interese, mo pa ti kontan leadership, mwa, kouma dir, vinn amir. Bann sahaba pa ti kontan sa. Sa laswaf politik ki nou trouve azordi la. Tou dimoun pe anvi vinn sef, vinn minis, vinn prezidan. Parmi bann sahaba, pa ti ena sa. Okontrer, zot ti pe pran sa kouma enn pwa. Sa responsabilite ki ena lor zot la, kouma dir, zot pa ti anvi pran sa, parski zot ti ena taqwa, zot ti kone ki responsabilite sa, ki li ve dir sa. Alor, Sayyidina Umar radiyallahu anhu, li dir koumsa, mo pa ti interese zame avek sa, exsepte sa zour la. Kifer li ti interese avek sa, sa zour la? Pa pou gagn pouvwar, non. Parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn dir sa dimoun la, li kontan Allah e Allah kontan li, li kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Akoz sa, kouma dir, enn sertifika ki li pe done la. E Allah pou fer gagn viktwar atraver so lame. Donk, atraver sa banier la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe donn enn sertifika la. Sa ki inn interes li. Fasawartu laha raja'a an ud'a laha. E lerla, mo finn interese, mo finn espere ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou apel mwa, pou donn mwa sa. Fada'a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Me Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, linn apel Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Sayyidina Ali, fa'atahu iyyaha. E lerla li finn donn li sa banier la. Donk, sa dimoun la, kisannla sa? Se Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Ena bann lezot riwayat mansione ki li ti malad. Sayyidina Ali radiyallahu anhu, li pa finn pran lekomann avan, parski li ti malad, li ti ena enn problem dan so lizie, li pa ti pe kapav partisip ladan. Lerla, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan linn aprann sa, ki linn fer? Linn pas so lasaliv lor so lizie e so maladi inn ale, parey kouma dir pa ti ena nanye. Alor, li finn donn li sa banier la, wa qal, e li finn dir li, "Imshi, marse, marse ale. Wa la taltafit, napa retourn twa, marse ale, napa retourne." Ena de fason nou konpran sa. Enn fason, se ki napa get divan deryer, napa les okenn obstak anpes twa, e napa, kouma dir, pran kont lezot zafer apart sa mision la. Ki mision inn donn li? Pou ale, pou al fer viktwar lor Khaybar. Enn lot fason, se ki pran li marse, pa tourn latet get deryer. E Sayyidina Ali radiyallahu anhu, li finn pran sa meaning literal la, parski inn gagn lord avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, napa retourne, donk li pa pou retourne. Alor, marse, napa retourne, napa retourn deryer, napa vire get deryer, hatta yaftaha Allahu alayk, ziska ki Allah subhanahu wa ta'ala donn viktwar atraver twa. Donk, pa retourne ziska to gagn viktwar lor Khaybar. Fasara Aliyun shay'an. E Sayyidina Ali radiyallahu anhu, donk, finn koumans marse, li pran banier la, li koumans marse inpe. Thumma waqaf. Apre sa, linn arete. Wa lam yaltafit. Linn arete, li ti ena enn kestion pou poze, me selman li pa'nn retourn li par deryer. La, nou trouve de leson nou aprann ladan la, zis dan sa bout la, se ki kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn donn enn lord, pa'nn tarde, vit, vit inn fer li. Deswit, linn koumans marse, linn ale. E deziem zafer, linn dir li pa retourne, donk li pa'nn retourne, mem kan li ti ena pou adres li a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, linn arete pou demann li kiksoz, fasarakh. Alor, linn ariv enn distans, linn mars enn tipe. Li bizin poz li enn kestion. Li pa pou vire. Donk, li koze avek enn lavwa for. Li finn kriye inpe, kifer? Parski li lwin. Pou ki so lavwa vinn ziska Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, "Ya Rasoulullah alayhi salam, ala madha uqatilu an-nas?" Lor ki kiksoz eski mo pou al lager avek bann dimoun? Savedir, bazan lor ki zafer mo pou al lager avek zot? Ki mo rezon det sa konfrontasion ki mo pou ena avek zot la? Qal, e nou kone Hazrat Ali radiyallahu anhu, li ti pe lager pou Allah, pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pa pou li personelman. Nou konn sa riwayat kot enn dimoun ti kras lor li la, li ti les li ale. Lerla li dir li, "Be si mo pou lager ar twa akoz to'nn kras lor mwa, li pa pou bon. Mo per atansion sa santiman la melanz ladan." Alor, Kifer eski mo pou al lager avek sa bann dimoun la? Lerla Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "قاتلهم حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله." Lager avek zot ziska ki zot temwagne ki pena okenn Bondie apar Allah. Donk, ki zot lir kalima, ki zot anbras Lislam, ki zot soumet a Allah. "وأن محمدا رسول الله", e ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li Allah so mesaze. "فإذا فعلوا ذلك", si zot fer sa, "فقد منعوا منك دماءهم وأموالهم إلا بحقها." Alor, zot disan e zot bann dibien finn proibe lor twa. Savedir finn vinn haram lor twa. Ki vedir sa? Zot disan e zot dibien vinn haram lor twa. Savedir, to pa pou gagn drwa lager avek zot, to pa pou gagn drwa tous zot dibien. Normalman, kan ou an ostilite avek enn kikenn dan enn batay, e li lezitim, parski sakenn pe lager kont so kamarad. Me si dimoun la, li lir kalima, lerla pa gagn drwa. Donk sa, leson ki nou tire ladan, se ki mousalman ek mousalman napa lager. Mousalman napa lager kont mousalman. Lot leson ki nou tire ladan, se ki kan zot inn lir kalima, nou aret la mem. Nou pa al pran kont be ki zot pe serye la, zot sinser ouswa zot ipokrit. Zot inn lir sa zis pou nou pa atak zot, non. Kouma dimoun la inn dir ki li mousalman, nou aret la mem, leres nou kit dan lame Allah, subhanahu wa ta'ala. Alor, "فقد منعوا منك دماءهم وأموالهم", alor zot disan avek zot dibien finn proibe pou twa, "إلا بحقها", exsepte par drwa. Par drwa ki vedir, savedir si enn mousalman aster la, li finn fer bann kiksoz ki merit, par exanp, ki merit lapenn kapital. Enn dimoun finn asasinn enn lot dimoun avek lintansion, pa par erer, me avek lintansion, mem si li enn mousalman, ouswa kanmem kisannla li ete, li merit so lapenn kapital. Ouswa si li finn fer enn kiksoz ase grav, ki bizin pini li otreman, par exanp, ena pinision par fwe, li fer zina, par exanp, ouswa li bwar labwason alkolik, kouma ti ete dan leta islamik, e lerla, bizin pini li accordingly, hein, exsepte par drwa. Samem ki vedir, "إلا بحقها، وحسابهم على الله", e Allah subhanahu wa ta'ala pou pran kont avek zot. Savedir, twa, fer to travay, ziska ki zot aksepte Allah, ziska ki zot soumet a Lislam, lerla, leres Allah subhanahu wa ta'ala pou pran kont. Alor la, nou trouve ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, toultan fer sa, napa nek al lager koumsa mem. Akoz bann la lennmi, akoz bann la inn trair nou, non. Ale propoz zot lape avan. Dir zot anbras Lislam avan. E kouma zot inn anbras Lislam, zot, enn sel kou zot inn monte an grad, zot inn vinn parey kouma nou, zot inn vinn sahaba Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot ena tou bann drwa. Si dan zot leker ena munafiqat, ena lipokrizi, me sa nou pa pou rant ladan, dimoman ki zot inn dir zot ete, zot inn gagn tou bann drwa. E ena boukou bann lezot riwayat ankor, kot kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn konport li avek bann la, avek zot bann madam, avek zot bann zanfan, ki kantite dibien li finn fer zot dan sa lager la. Mem sertin bann istorien zwif mansione, zot soulign sa grander dam ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre dan Khaybar vizavi bann zwif. E finalman, bann mousalman finn gagn viktwar lor bann zwif dan Khaybar, e finn ena bann bitin. Donk, parmi ladan, finn ena zot bann madam ki zot inn kite, inn pran, inn amenn dan Madina, kot lerla ti ena enn ladan ki ti apel Safiya, e li, li finn vinn, donk, madam de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam apre, donk, Safiya, ki Ummahatul Mu'minin, ki nou mama. E donk, vwala enn tipe brievman lor Khaybar e seki inn arive ladan. Donk, bann kiksoz ki nou aprann ladan, se ki kan inn gagn lord ek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, exekit li deswit. Donk, nou fer dwa ek Allah subhanahu wa ta'ala ki li donn nou tawfik konpran, gagn lokazion lir, ekout bann riwayat depi dan listwar islamik, e nou konpran, nou tir bann leson ladan. E ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou benefisie avek riwayat de bann sahaba. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.